Fraccion di PPA, señor Otmar Oduber y señor Pieters a bisa cu no tin asfalt na e tereno di Santa Teresita, pero segun mi nos tin cu wak, segun mi señor Pieters y señor Otmar Oduber no wak e asfalt cu a worde basha di Pos Chikito te na Savaneta Curacabay, den Zeewijk, den Sero Preto, wek Sero Preto na San Nicolas. Asfalt a worde basha tur parti di Aruba e mantencion ta tumando su lugar. Y aki na mi mester bisa cu señor Otmar Oduber den su den 2017, 2019 den ta minister, mi no a tende papia nada di asfalt. Mi tende papia nada di asfalt. Awor ki ta bisa asfalta cu falta carretera, pero señor Otmar ta parti di e problema aki. Pasobra no worry pa asfalta nada. Tur nos caminda ta yen buraco. Tur caminda. 71 kilometer ta solamente di Wativos y Green Corridor no tin buraco den caminda nan. For de resto tur caminda aki na Aruba bo ta usa di airport bin abou, LJ Smith Boulevard, Sasaki, tur caminda nos ta wak disaster. Caminda nan buraco, pero atrobe nos AVV Futuro ta bay zorg pa caminda nan ki worde asfalta. Nos tin un plan di maneho pa cu esaki. Y mi ta bisa señor Otmar Oduber sigui lesa nos plan di gobernacion AVV Futuro di 95, 97 pagina, unda cu e por lesa tur nos plannan y poco poco nos ta bay ta traha riba e plannan aki. Y mi repara cu señor Otmar Oduber ta lesando e plan aki y e ta sacando tur su plannan, fe nos plannan. Y pesey mi ta kere cu Otmar mester sigui lesa nos plannan, pasobra asina ki e ta tende tur hende lanta tambe pa asina ki e plannan worde concretisa. Pero poco pasenshi, tur cos ta bin na su lugar. Sigui lesa e plan AVP Futuro, plan di gobernacion, 97 pagina.